Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Debbarmani achaima salno rwgwino sap sutra khaikha Dukmali bazaro. Dukmali bazarni bazar committee, town committee khobwi borok miliwino obo hai khe samung tanglaijakha. Dukmali bazarno poriskar khe tongnani, naithotok khe tongnani, tai buphang chara kaiwi kwbangma naithotok khe tongnani, abo hai sep sap rok khainani bagwi 115 tomo Bir Bikram Kishore Manikyani twino obo hai khe borok chengjakha, saktharjakha, town committee tei Dukmali bazar committee rok khobwi borok tini o Dukmali bazar naithotok khai sai khwnarwkha President Osim Debbarma soho tai town committee ni Ojoy, Binod abo hai kwbangma manjagwi, pandao manjagwi obo hai khe samung humung tanglaikha bazar committee soho khai abo hai khe no salsa swkangno borok obo hai khe salaiwi obo hai khe samung rok tanglaijakha. Tini 18 tarik ono tangjakha, phainai 19 tarik o khe teibo bongni panda rok kaham kaham khe khaijaknai hinwi sajakha Maharaja ni twi. Obono no siti siti agini simi palai phaimani tabuk bo borok palai tongo hinwi sakha, samung bwskang rogo teibo jai jai khe tangjaknani hinwi no borok obo hai khe rogo salaijakha. Tai kwbangma bazar hujar poriskar khe tongnani abo haino twi lukurokno bo kobokha. Tai buphang chara kailai tai auto syndicate abo hai borok bo manjagwi obo hai khe samung tangwi buphang chara rok kailaikha. Auto syndicate yang Dosram road ni je auto stand ni syndicate borok bo phai manjak phaikha o buphang kailai. Puilano hambai chini media tei naitongnai hasteni joto lukurokno. Tini chini bwskang 19 tarik chini o hani bubagra 184 number chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bini achaima salno rwksawino chwng tini bazar Khumulwngni bebsai baniya bodol tei town committee joto duge milai chwng tini o bazar area o bazar complex o chwng tini saphai obhijan chwng nongkhorlaikha. Chwng tini belai khe kha tongthoknani kok, tamni hwnba khe chini o bwskang se Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya bini observation day no rwksawino chwng tini o bazar kaisa clean khainani hinwi chwng nongkhorlaikha. Aboni bagwino ang kok kwchana muchungo, chwng bahai khe Maharaj ni o birthday no salno naisingwino chwng bwskango teibo samung tang mwtang kaham kaham uansuklaiwi chwng chini joto jubok khajini takhuk tei bukhuk chwngno chwng bwskango bahai khe teibo samung kotor tanglaini chwng bwskango phailaibai thung hwnwino kok kwcharwino ang kisisa kok samano paikha, hambai. Omo khe bisi brum da khaijagwi tongo, omo hai khe sapai. Chwng bisi brum brumno chwng khlaijagwi thangnai. Obo hai saphai tei poriskar porichonno khainani kaisa naithok, kaisa kaba khe swlamwi chalangnani chini society tei develop, chini somajno naithok khe gothon khai tisanani bagwi chwng omo hai naisikmung chini bwskango teibo tongnai. Kaham ta media no bo belai khe chibai yapharo, hambai yapharo, tini phung kwchang jorao. Chwng oro bachalaijak jotono, norok saimano chini Maharaja achaimani sal khwna, khwna 19 August, obono twi chwng sap saphai khai tonglaio. Khwna chini oro 5ta o, sarikni 5ta o panda wngnai, bini achaima salno paliwi chwng special guest rokno, VIP rokno nuhunjak chini Dukmali hatio. Tai joto chini o channel o YouTube nai tongnai rok phaibai di, o chini Dukmali hatani, Dukmali hatini je Maharaja ni birthday palinma panda o phai manjak phai di, tongthok pai phai di. Chwng jotono koyo, ang koina muchungo chini Dukmali hatini je bazar committee tai Dukmali hati business development committee ni borok rok, member rok, tai Khumulwng ni auto tai tomtom syndicate ni dol, tai Dosram syndicate tai auto dol no jotono koijao phaibai di panda no mwchangna bagwi. Nini panda, ani panda, jotono ni panda, chini Maharaja ni panda, bini achaima sal ni panda, abono chwng mwcharwkna bagwi jotono phaibai di. Obono koi hambai. Mani hwnkhe chini Maharaja Bir Bikram Bubagra achaimani salno palai, oboni salsa swkangno chwng chini YTF Khumulwng Town Committee hoite chwng chini oro tai tongo, oro Dukmali Bazar Committee bai miliwi chwng o bazar no naithok khaina bagwi belai khe chwng saphai kosto khe phungni simi asiri phaiwi chwng satro bachaui jotono pal pal khe khaiwi naithok khe khailaikha. Chini naisingmung omono jatwi kebo oro Khumulwngo area no mane poriskar khe tongthwng, mane jara chwng chini oro dugan sugan lunai ba joto public phainai chanai jotono sao, mane chaui wngkha khe dustbin o khibdi, leta pata ta khaidi, poriskar khai tongna khe chini joto chini saisto hoite joto wngkha buibo phaikha khe jotono kahamni bagwi jotono mane kaham wngjagwi jotono hai aram nangjago. Hwnkhe abono chwng naio, chwng jate oro hamya chaya omtwi je kunu rug rugi wngya twi poriskar khaiwi kaham khe tonma khe chanai hinwi chwng chini kobong omono bubagrani achaimano twiwi chwng advance salsa swkangno aboni bagwino chwng khainani bagwi udukta naharwi chwng bazar committee tai chini YTF Khumulwng town committee miliwi chwng a sapaino tini khailaikha. Tini salsa no khainai na onyo din rogo teisa khainai? Onyo dino chwng khainai bolte no iko tini chwng salsa khaikha, chwng chengra kha, ulo chwng bobishoto teibo mane step by step chwng next next khai thanai, abo hai target najak.